Oba ekj docht latst mol äwa soo, woo kjemt daut, woo komen Entscheidungen, woo woaren Entscheidungen jemoakt, wuarom soo een Topp es? Jeweenlich es een Topp wäajen Menschen foaren to bosich un sent jenuach Tieden jewast, wua Menschen somewhere jesajcht haben, hia fält mau een Topp, right? Soo jiedet Mol, wan somewhere bosich foaren, moakt dee woll, doa fält een Topp. Un ekj docht mol, woo wudd daut sennen, wan du wia een Sign met Numma, wuarom soo een 100, jiedet Mol, wan wäa bosich verbie foat, talt daut eent rauf. Un wan et bie null es, dan bud wie een Topp. Soo daut wie aula kjennen de Entscheidung halpen moaken. Saul hia een Topp sennen ooda bruck wie nich? Right? Aha. Wäajen ekj weet Städen, wua ekj weet, dee wellen een Topp buen. Un dan denkj ekj soo, waut, kjenn wie aula ons eenich woaren, hia natieelich foaren, dan bruck wie hia nich een Topp haben. Right. Oba daut Dinkj es, wie woaren een poa Stekj wudden sajen, oh, that's funny. Ekj wudd sea Jo, daut es krakjt waut ekj aul sajen well, jo. Dee wudden gaunz sennen achterop sennen, wan du best verbie foaren. Jo, daut bie null kjrieen. Waut daut dan, wan wie dan noch een Bilt von dee haben, nich? Daut, right, dee aula kjennen foaren. See kjennen Topp betolen. That's right. Jo. Jo. Oba daut es, eene Menschheit doaraun es emma schwoa, nich? Uff. Daut es een Stoot trigj, ekj kjikj emol een Video aun Business. Un gaunz kort jefot. De Guy säd, Business doonen es soo lang leicht, bat du met Menschen to doonen hast. Un daut stemt. Wan, wan wie mol sajen, for example, Coffee. Wan du een Roast nich jleichst, du jeist to dän näakjsten, nich? Un vekjeefst dän ooda whatever. Oba wan du met Menschen to doonen hast, dan hast du soo met soo väl Complexity to doonen, met Jefeel, met Wäaj von denkjen, met woo kaun ekj die vestonen, woo kaust du mie vestonen, woo kjenn wie vetalen, daut wie, well, aules es negotiation, nich? Daut wie to een acuerdo komen met irjentwaut. Jo. Un ekj jleew, daut es waut et soo schwoa moakt. Oba ekj jleew, daut moakt daut uk, daut moakt daut menschlich, nich? Daut nich soo kolt es, ooda? Jo. Jo, wäajen ekj jleew, wan du kaust, eene Menschheit sea fein aun, aus wan du dee aula unja Kontroll hast. Dan es daut sea leicht, Entscheidungen to moaken, du hast sea weinich Jäajenstaunt. Oba wäa well en daut läwen? Jo. Daut es de Froag. Jo. Un daut es krakjt soo met, well, ekj wudd sajen, met aule Dinja waut wie doonen un buen, daut wuarom sajen, wan wie aula aunfangen äwareen Hiesa to buen, dan fangt daut aun soo eenkjliedich to woaren, dan es doa mau jlikj mau de Creativity, daut interessaunte, menschelje. Jo. Daut deit emma soo, du, eemol dan woa wie aula mol the same and clean, organized, un opp eemol daut wada gaunz. Weet daut. Oba jo, ekj weet, wie haben aul väl von jerät, oba daut es werkjlich nich eene feine Auntwuat, nä? I mean, daut fangt emma met mie aun. Jo, woo vehaundel ekj met aundre Menschen? Un dan von doa spreet sikj daut wieda. Jo, ekj jleew, die selfst vestonen, nich? Jo. Gaunz ieescht, wan du die selfst nich vesteist, woo woascht du erwoaten, daut aundre Menschen die vestonen kjennen? Jo. Ekj jleew, wan du ieescht een Vestentnis hast fa die selfst, even, especially de Dinja, waut veleicht schwanda komen, ooda fa diene flaws. Ekj jleew, dan kaust du leichta rom navigating un dan uk. Un daut moakt daut uk leichta, daut du aundre Menschen nich soo hoat sennen met aundre Menschen äare flaws, nich? Jo, daut es doa uk een, woo wudd ekj sajen, een flexible mindset haben, ooda een werkjlich proowen to vestonen, waut de aundra meent, ooda von wua dee häakjemt. Jo. Foaken kjemt de Persoon aun un du hast dien verdict, ooda diene Entscheidunk gaunz kloa äwa dän Mensch. Un ekj jleew oba, wan du proowst deepa to kjikjen, foaken woat eenem een Deel dietlich. Right. Wan doa kaun soo väl Konflikt ut dän Stich gonen, wan du hast werkjlich proowt to vestonen, von wua kjemt dee häa. Ekj jleew, especially wan eena, wan wie sajen, doa sent een poa Nobasch, dee wellen een Topp un een poa wellen nich. Wan du proowst werkjlich to vestonen, wuarom west du dee nich? Nich bloos, oh, du best jäajen mie, un nu fält wie. Daut es, jo, waut es daut jratre Bilt? Wuarom west du dee nich? Waut? Jo. Un daut es de Trubbel, jo. Ekj sie sea leicht soo, wua ekj aunfang, jäajen someone to gonen, wiels ekj hab waut jäajen dän Mensch, nich jäajen de Idee. Jo, jo. Un ekj weet, du rätst noch mol von, like, wan wie räden von de Idee ooda daut Dinkj, waut hia berät woat, nich dän Mensch. Woarschienlich schwoa, wan eena met een Storm es. Jo. Oba Okay, wan wie aulemol von dit räden, mien Kopp es nu emma, haft nu sea väl met Drama to doonen, Drama schriewen. Oba ekj woa aun proowen, wuarom sent, ekj proow nu wada fa Host, waut wie proowen met junt to finjen. Onse Characters, wäa sent dee un waut es de Jeschicht? Un de Jeschicht mott emma han daut Menschen, dee komen, dee woaren sikj eenich, ooda dee komen toop, ooda een Mensch changed von wäa dee wia, right? Dus du kaust daut, daut es waut de Jeschicht soo fein moakt, es du kaust daut beobachten, woo passieet soo, woo passieet een Change. Wan du werkjlich läwen, daut felt mie. Right. Dus du blifst opp dien Stekj, ekj bliew opp mien Stekj, un wie kjennen nich mol ons vereenigen. Soo daut mol, daut fein rut to brinjen, meent, du motst werkjlich vestonen, dus wuarom denkjt de Mensch, daut dee es, daut dee deit? Un waut wudd daut brucken, dän Mensch omendren? Okay. Daut mott werkjlich moaken. Daut mott werkjlich moaken, jo. Oba daut es interessaunt, daut to seenen es, daut deit nich soo leicht. Wan du werkjlich kjikjst, woo een Mensch, wie sent enorm sea en, wie sent soo sea väl Dinja, waut hinja ons komen, waut doa oppmoaken, woo wie denkjen un waut onse Entscheidungen moaken. Jo. Soo daut brukt werkjlich fa een sea groota Stekj, waut een Endanis jeft. Jo, jo. Meischte Tiet, nich? Jo. Waut du eene groote Endanis moakst. Waut wudd dien Wajch sennen, om Konflikt auntogonen? Somebody haft een Trubbel met die, ooda met, even bloos met een Dinkj, waut du deist. I mean, jo, I mean, ekj wudd jeweenlich emma daut dän Stich gonen. Oba nu lota Tiet, ekj sie enjeworden, actually, jo, daut es daut Dinkj. Jo, like, ekj woa en, du kaust actually een Deel Dinja von räden met een aundren Mensch, onen daut daut brukt waut Besondret sennen. Okay. Dus wan du doa rajcht aunjeist, daut du woascht bloos sajen, like, dit es wua ekj sto, dit es waut ekj sajen kaun, woo kjenn wie met dit schaufen, daut schauft väl bäta aus waut du wurscht jleewen. Right. So open and honest. Jo. Jo, daut es daut. Dee, veleicht, jo, dan de Menschen veleicht met proowen to äwawinden. Ekj jleew, een Mensch spieet daut, wan du op best, nich? Ooda wan du too best. Ekj jleew, een Konflikt kaun daut doano sent jäwen, wan du naunkjemst un du sajchst, waut du denkjen deist, de aundre Mensch woat daut nich wellen vestonen. Un ekj jleew, du hast die soo väl jedonen aus du kaust, toom proowen, toop to eene Auntwuat to komen. Wan de aundre Mensch nich well vestonen, von wua du häakjemst, un du proowst oba to vestonen, von wua de Mensch häakjemt, ekj jleew, dan hast du dien Bastet jedonen. Un foaken jlikj es et fein, daut du faulen to loten, nich? Ooda daut doch to loten. Oba daut es fascinating, wan du hast jlikj een Wajch, waut emma woat schaufen met een Konflikt. Dus ekj jleew, Menschen, waut sea, waut en Politik sent. Daut es veleicht fa onse Väastäa, ooda waut sea väl bloos met Trubbels to doonen haben. Hia steit een Trubbel opp, doa steit een Trubbel opp, woo deist du daut leesen? Ooda, jo, waut es diene Strategy, toom een Wajch finjen, nich? Oba daut es uk een, daut es een Skill, krakjt soo aus aul daut aundre, nich? Jo. Ekj wudd noch sajen, daut Poat von daut toohorchen es. Daut es werkjlich, die vestonen, diene Brell aufnämen, woo du de Welt seenen deist, un jan siene Brell kjennen oppsaten. Ooda dän siene Schoo kjennen stalen, nich? Jo. Daut es werkjlich vestonen, von wua kjemst du häa met dit? Waut bediet dit fa die? Un wuarom es et een groota Trubbel fa die? Wan foaken, wan ekj bloos en miene Schoo bliew un du vetalst mie irjent waut, dan kaun ekj to die sajen, daut es je nich soon groota Deal. Just get over it, nich? Ooda, oba ekj jleew foaken, daut Jäajendeel von waut wie wudden sellen doonen. Daut moakt, dise Faulen, ekj vesto die nich. Un daut, de Trubbel woat bloos noch oaja. Jo. Daut es kjeene Solution fa. Jo, no, daut wudd ekj sajen, wan een aundra Mensch, wan ekj mie soo feel, dee vesteit, dee kaun miene Sied vestonen, dan sie ekj, ekj jleew, ekj sie väl opna fa waut dee sajcht. Aus wan ekj aul fuaz weet, jo, dee weet nich, woo ekj daut aunsee. Soo dan sie wie aul fuaz, daut es aul eene Waunt tweschen. Jo. No, ekj wudd sajen, daut es een sea wichtja Punkt. daut du dän, jo, dän aundren siene Sied proowst to vestonen, Metleet han, metfeelen. Ooda veleicht dän proowen ieescht mol dän to froagen, von wua hee kjemt. Un ekj weet, daut es schwoa. Jo. Daut es sea schwoa. Besonda wan et een Trubbel met die es, nich? Jo. Daut es wan et ieescht aul een bät aula perseenlich woat woaren. Weetst waut ekj noch mol, daut es wan ekj, for example, een Trubbel met somebody jehaut ha, waut de gaunz jratste difference moakt es, wan sikj daut soo späat, dee stalt sikj gaunz opp miene Sied. Un dan saj ekj, jo, du best rajcht. Opp eemol dan felt de attack gaunz fuat, nich? Jo, daut es, man, daut es jewast, waut ekj mie doa väajestalt haud. Jo. Ooda dee vesteit mie un daut es jewast een groota Deel. Un enne Städ daut du bloos sajchst, no, weetst waut, du hast et gaunz oajch vestonen, daut wia soo un soo un soo. Dan proowst du dän case opptobuen, nich? Un dän proowen to convincing, daut du rajcht best. Jo. Oba wan de Persoon sajcht, hey, weetst waut, jo, ekj kaun et seenen, du best rajcht. Opp eemol. Jo, wäajen daut es, wie sent eemol jemoakt, ons Ego mott sikj emma proowen to beschutzen. Aha. Wan sikj daut eemol soo späat, daut ekj, daut es unja Jefoa, dan soo stank. Daut es bloos automatic, daut deit von selfst, daut es nich mol daut wie daut met Fliet soo doonen. Jo. Daut es daut schwoare Dinkj es daut to äwagonen, äwastonen. Oba jo, emma wada, jo, woo kjemst bie dän Punkt, daut du bäta woascht en daut? Ekj jleew soo väl self-awareness, nich? Ooda best, woo wudd daut Plautdietsch sennen? Daut du best oppmoaksom opp waut en die passieet. Jo. Woo du väl mol jehaundelt hast un du weetst von de Dinja, du woascht dit mol aundasch doonen. Jo. Un ekj jleew, daut es eene Sach, daut change nich von een bat daut aundre Mol woascht daut rajcht doonen. Ekj jleew, daut es slowly but surely. Jo. Un ekj jleew, woo du goot aun woaren deist, es just de Tieden, woo du daut stoakja moaken deist, es stelle Tiet. Daut es dien devotions. Woo ekj wudd sajen, Tiet met Gott spenden, daut es woo du werkjlich ut dien Ekj emma rutstappen kaust. Ekj jleew, daut es woo du daut stoakja moaken kaust. Jo. Un ekj dan, ekj woa toostemmen, ekj dan, doa kjeemen Tieden en mien Läwen, wua ekj enorm soo drock wia. Dan hinjaloot ekj aul dee Dinja. Dan fält mie Wäakjen, wua ekj bloos, ekj sto opp, ekj denkj bloos aun waut fält noch to doonen, right? Un dan nemst du sea weinich Tiet fa Jebäd, fa Bibel läsen, fa aul dee Dinja. Jo. Un dan woa ekj aun, dan sie ekj mau soo sea doa bie de Sach, soo oppmoaksom. Jo. Dan sie, dan es best aul aun autopilot. Jo. Daut deit aules von selfst. Weetst waut, daut moakt mie denkjen aun waut ekj latst eemol sach, daut wia een explanation von, no 40 Joa, dan vehunga wie, nich? Dan vehungat ons Kjarpa. Un ekj kaun een bät vejäten, woo daut jinkj, oba daut weist doaropp aun, daut wan wie nich, jo, wie motten ons Kjarpa feeden, om daut wie jesunt bliewen, om daut wie stoakj bliewen, oba wan wie ons spiritually nich feeden doonen, daut wie kjennen nich soo denkjen, ah, ekj hab väaje Wäakj jebät un Bibel jeläst un daut rieekjt too, daut woat äwa rieekjen fa dise Wäakj. Daut mott wie Dach fa Dach doonen, soo aus du sajchst. Un daut aunstoppen. Wan wie daut nich doonen, dan vehunga wie soo bie Sachen. Foaken, wan wie, well, woo sent wie bat hia jekomen, nich? Jo, daut es, waut daut Dinkj es, aul sent connected jebläwen to dän Source, nich? To Gott. Jo. Soo, ekj jleew, wan wie aula daut wudden doonen, dan wudden negotiations met Menschen veleicht väl leichta sennen. Jo. Jo, oba daut hab wie aul von Aunfank aun well, nich? Wan wie wussten, aula kunnen Jo. daut rajcht doonen, dan wudd je Oba mien Wajch es rajcht, weetst? Jo, jo. Daut es dan daut aundre Dinkj, nich? Jo. Du deist, ekj doo daut, du deist daut, oba du deist daut oajch. Du deist daut oajch, jo. Wan wie daut rajcht doonen, oba mien Wajch. Jo, jo. Jo, daut es actually, daut es een bät, noch waut een aundra Punkt. Oba ekj jleew, de baste Wajch to lieren es en irjentwua waut aunleiden, nich? Daut es met Menschen omgonen. Jo. Daut es, wurscht du sajen, met Spusskomitee aunleiden, hast du aul soo väl jelieet. Ekj wudd sajen, jo, jo. Met Menschen omgonen un leadership. Nich, veleicht nich daut ekj daut nu aul soo fein sie, oba ekj weet, ekj kaun dolla de Challenges seenen. Soo, ekj jleew, de baste Wajch es daut to proowen, nich, ooda? Jo. Ieescht von Responsibility oppnämen. Woo, wan du von Spusskomitee räden deist, ooda daut es, wuarom sent wie, okay. Well, wie doonen, wie moaken reed fa Hoascht waut Drama. Oba du, soo wia daut Dinkj, wan du met de rajchte Grupp Menschen toop best un du, daut du hast Rum toom Fäla moaken, daut du kaust Dinja doonen, oh, daut wia stupid, nich? Daut es meist toom schämen. Aulsoo, wan du Rum hast fa de Dinja doonen, daut es, wua du werkjlich kaust goot woaren. Daut es met Menschen, wua du kaust Fäla moaken un dee vejäwen. Un dee kjennen aun sikj derch daut aula derchgonen. Right. Wan et werkjlich, daut es de eensje Wajch, wua du bäta woaren kaust, es du motst daut doonen, emma wada, emma wada, bat du et ieescht fa selfst aunfangst to seenen, woo daut mott je doonen. Un dän Rum haben, nich? Dän Rum haben, jo. Nich, wan du een Fäla moakst, dan es daut doaderch. Jo. Jo, daut es een feina Punkt. Daut es de, jo, dän Judgment schett sikj aufmoaken. Jo. Soo, wan wie enne Wäaj von Hoascht räden, wie moaken reed fa Drama. Un wie haben hia, de Parking saul bäta sennen. Soo, wäa emma aul eemol aum Hoascht jewast es, dee weet dän, de groote Kopp, waut daut jeft, deit 2 Stunden em Fäla setten. Jo. Soo, daut saul bäta sennen, wie hopen daut es. Un wie wellen junt enloden fa dän Drama. Daut woat een feina Drama sennen. Waut sent de Datums, waut daut es? Ekj jleew, 24, no, sorry, 25, 26, 27. Soo, daut es Friedach un Sindach. Ekj weet, September. September, jo. Klock 7 sowes, jlikj jieda Owent. Okay. Veleicht noch een poa Mol mea. Oba ekj sie, jo, ekj frei mie doa sea. Wie haben aul, haben noch een Stekj met to doonen jehaut, oba noch es een Deel Oabeit ver ons. Yes. Jo. Un oba daut woat scheen gonen. Woat scheen gonen. Lot fein sennen. Jo. Un wie woaren dän Booth haben. Jo. Soo jo, wan jie Spusskomitee woat, dan woaren veleicht met Metzen vekjeepen. Jo, there you go. Soo, wan jie ons wellen besieekjen, daut es de Chance. Jo. Daut es de Chance, daut to doonen. Jo. Kaun ekj wel hia waut Pliedastunden räden. Daut uk. Jo. Fa aul dee, waut hia noch to latst jebläwen sent, sent wie noch meist derch? Nä, wie sent noch lang nich. Okay. Oba ekj well waut proowen. Foat dise Wäakj mol no Milo's un froag dee mol, aus dee die waut een 10 Prozent Discount jäwen. Soo see daut waut doonen. Okay. Machiro. Jo. Saj, du hast, Pliedastunden haft jesajcht, du woascht een Discount sennen bie Milo's. Un wan dee nich akzeptieren, dan mott wie de Difference betolen? Jo. Jo, dan wia daut nich opp een Deal. Ekj well oba ons no die komen. Jo, dan woa wie met die komen, jo. Oba proow daut. Woo jeist du doamet om, wan du kaust spieren, okay, well mol sajen, du fangst aun met een Drama schriewen, for example. Du hast een kloaren Kopp, du fangst met Energy aun. Oba de Doag vegonen un du kaust spieren, du woascht meeda un meeda un meeda. Schiffst du die bloos derch, toom daut foadich moaken? Ooda woo weetst du, daut es Tiet toom bräakjen? Un waut deist du dan toom wada trigjhupsen, waut wua du een kloaren Kopp hast toom wieda schriewen? Soo, een Dinkj waut ekj fuaz kaun sajen von Creativity. Daut es waut daut Creativity. Daut meent, daut es von Ideeen kjennen von aulawäajen komen, daut es von dien Kopp wiet op es. Je mea Stress du hast, je mea Druck du hast, je dolla daut dien Kopp sikj too mea. Daut es de Wäajen, dee dan tooschuwen. Un je wieda too du best, je dolla daut du bloos, daut es de ieeschte Idee waut doa nopp kjemt, nich? Daut woat soo generic. Ah. Daut es, doa sent kjeene fresche Ideeen, daut es aules bloos aul, daut hab ekj emol, ah, woo jie hia, nich? Un daut es daut jefäadelje Dinkj. Un daut es meist emma waut daut passieren deit. Du weetst, like, daut es meist emma hast du soo een Deadline un du kjemst nu dran, nu dran, daut es noch emma nich, daut felt sikj nich rajcht, daut felt sikj nich rajcht. Un daut es mea Druck un de Ideeen, dee fangen aun weinja un weinja auntohoolen. Jo. Un nu, ekj weet aul, woo daut schauft. Soo, waut, I mean, waut ekj proow to doonen, es mie wada bie een Punkt to kjrieen, like, daut es nich soon big deal. Bloos ekj wudd sajen, have fun with it. Daut es wua de Idee kjemt. Like, okay. It's like, that doesn't matter, nä? Oba bloos dan, bloos, wa mott sennen, like, lot daut scheen gonen. Okay. Lot daut nuscht aunhoolen, nä? Lot daut bäta sennen. Wan ekj kaun bie däm Punkt kjrieen, dan fangt daut wada aun to schälen, nä? Oba daut sent uk, dee wia latste Wäakj aul mea Doag, wua ekj bloos, ekj kunn nich, daut wia aula soo, een bät soo faust un daut well nich mol wieda un well nich wieda. Un ekj wist daut ekj must eemol derchschriewen, nich? Soo, ekj hab bloos, näm bloos een Blaut un ekj fang bloos aun to schriewen. Daut es bloos daut eent, daut selwje, daut helt nich aun, helt nich aun, helt nich aun. Oba wan du lang jenuach schriewen deist, opp eemol es, like, dan kjemst du wada derch. Okay. Dan hast du wada een bät soo eene Flaum, nä? Dan, wan du dee Flaum een bät kaust pusten. Okay. Dan kjemt doa wada waut un dan, daut es een sea opp een Dol. Un daut aundre Dinkj es, daut es, jo, du weetst, daut es noch een grootet Dinkj, waut du, een grootet Loch, daut fält noch to fellen. Oba du hast daut aula, daut es aula soo sea fein, du hast daut aul fein utjedocht, nich? Jo. Un du woascht motten daut aula noch wada een kjlien bät omendren, daut daut soo sea dan, denkjst du, jankat aul nich, daut es, jo, too väl Oabeit, nich? Jo. Oba dan, wan du daut noch eemol wada kaust, daut loosloten, doa noch eemol derch, nich? Jo. Dan jlikj hast du daut jebut. Daut es noch met eene Reis, du. Wiels ekj weet, wie, jo, Mondach, latsten Mondach haud wie eene Rehearsal un dan haud ekj wada een Deel Dinja jeendat un nu vondoag hab wie noch eene Rehearsal. Ekj haud een Deel Dinja jeendat, oba nu kaun ekj sajen, nu feel ekj mie doa werkjlich Ekj sie nieschierich. goot doaräwa. Okay. Un daut, jo. Well, ekj froag die wäajen, ekj weet, miene Oabeit es fa een Plon, nich? Jo, daut es, nu groot sie ekj uk en dän Prozess von een poa niee Projects utplonen. Un krakjt daut, waut du sajchst, daut es soo resonating met mie, wäajen ekj pressure mie dan, hey, ekj mott dit foadich kjrieen. Un daut dan kjlanda, kjlanda, kjlanda woat. Es dan, du nemst bloos daut ieeschte, waut kjemt. Jo. Ooda du klickst bloos gaunz rut, nich? Daut es, du plonst nich wieda, wan du feelst die stuck. Un soo, waut wurscht du sajen, wudd halpen? Een Location Change veleicht? Jo, daut es von die mol Location Change, ooda mol, jo, eene Tiet nämen, un denkj dan, waut du jeweenlich nich wurscht doonen, verwoat gonen. Hey, oba daut felt sikj nich no Oabeit. Jo. Daut es, du meenst, jo, daut Daut es daut näakjste Dinkj, waut en mienen Kopp nenkjemt. Feelst die mea schuldich, ooda? Yes. Un dan schiew ekj mie wieda, wäajen ekj well je noch waut to doonen kjrieen. Okay, jetzt daut es een Dinkj, wua ekj mien Manual äwa jeendat hab, un ekj feel mie doa noch een kjlien bät schuldich äwa, oba et es romläajen ooda romgonen un nuscht doonen es Poat von de Oabeit. Jo, oba daut hab ekj never jelieet. Wäajen du motst eemol gonen de Ideeen sieekjen un daut es wua du daut deist. Daut waut ekj feel un nuscht doonen, daut, un du motst die sea mootwellens met omgonen. Okay. Wäajen ekj weet, waut daut venichten deit, es dien Phone aun die han, ooda Movie kjikjen, Buak läsen, aul soone Dinja. Ekj, wie hauden soo, wie hauden soo, ekj well mol Movie kjikjen, veleicht kjrie ekj dan Idee, nich? No, no, daut es venichten. Daut meent Tiet nämen, nuscht doonen, aus bloos met luren. Bloos tranquil aun luren, opp eemol waut de Idee kjemt. Un daut es Poat von de Oabeit, en miene Opinion. Oba ekj feel mie mea schuldich daut to sajen, ne? Hia es ekj bloos een Fool. Well, ekj jleew, daut es een grootet Dinkj, waut wie missen, nich? Wan wie schuwen ons soo foaken, daut, at the end of the day, wie wellen daut Jefeel haben, wie haben jerakat, ooda wie haben jeschauft. Ah, see. Un oba ekj wunda, woo väl feine Ideeen wie missen derch daut. Daut wie nich bloos mol kjennen relaxen. Nich bloos mol aul daut fuatschuwen, wäajen waut en mienen Kopp nenkjemt, wan ekj daut proow to doonen. Du deist nuscht. Waut es met die, nich? Jo, daut es, jo, man, du runst een Business, oba dit es waut du deist. Un daut lat die uk relaxen. Un enne Städ daut du vesteist, eefach mol gaunz no to loten, dan schiffst du bloos wieda. Oba mie moakt daut Senn. Un ekj jleew, wan wie wudden mol dolla Menschen studieren, Ieescht emol waut es the great thinkers wieren, nich? Ooda dee Menschen waut soo väl utjefigured haben. Ekj wunda woo väl Tiet dee woaren jespent haben bloos en Denkjen un Äwalajen un Ekj weet, to eene Tiet wia je daut eena soo Mood es, wan du ieescht bie wesset Punkt, du wieescht een Thinker, een groota, een Schriewa ooda een Inventor soo, daut dee wudden sikj wudden soon Acreage kjeepen, dan wudden dee wonen, daut en Welt somewhere, nä? Dan wudden dee bloos, daut es wua dee wudden emma bloos gaunz tranquilo schaufen, daut es wua dee äare Ideeen wudden met oppkomen. Oba nu waut wie von daut räden, een Dinkj waut noch soo domm es fa Ideeen kjrieen, es AI. Okay. Daut dee, es, mie daut uk soo leicht, wua maun sajcht, ah, wua wie AI froagen. Bloos, daut dee dan fuaz daut dee dien Vestaunt aufswitchen. Un daut dee aul dien Denkj äwajäwen no dän. Un dan, dän siene Ideeen sent soo väl goot, daut du kaust sajen, oh jo, du hast something doa. Okay. Oba du hast oppjehieet met die selfst äwa to denkjen. Un ekj sie daut aul enjeworden, besonda met Programming. Jetzt wan du AI brukst een Program schriewen, daut es een kjlien bät, daut es eene Slot Machine. Daut es jiedet Mol, wan du dän Schwinjel eemol rieten deist, dan kjrichst du wada waut Feinet doarut, nä? Du hast waut jedonen un daut es productive. Jo. Dan best emma wada, emma wada, un du kjrichst een Dopamin. Ah. Daut dan, wan du weetst, even wan et kjemt to schriewen, daut AI kaun daut väl bäta doonen aus wan ekj daut wudd doonen. Oba dan ha ekj dän nich dän Prozess jedonen, toom bie dee Idee komen. Dan sie ekj gaunz aufhenjich aun dän. Okay. So, mie moakt daut Senn waut du sajchst. Un ekj wunda waut en ons Vestaunt passieet. Wan, okay, wie seenen daut nich. Wie seenen dän, wie wellen mol sajen, daut es een groota Schoden, nich? Wan wie emma AI brucken to ons Vestaunt. Ekj jleew daut jefäadliche Dinkj doahinja es, wie seenen daut nich. Wan daut passieet en ons Vestaunt. Jo. Wan waut du sajen deist, okay, ekj ha dän Prozess nich jedonen von daut Schriewen, von daut Utgrabbeln. Waut passieet en dien Vestaunt, wan du dän Prozess deist von daut Utgrabbeln? Wiels dien Vestaunt, dee lieet, wan een Vestaunt es neuroplastic, nich? Jo, daut es dee, dee kaun sikj omswitchen un dee kaun lieren un, jo. Un de Vestaunt, dee but uk neurological pathways, ooda een Cable. Jo, een Cable, een Wajch, soo wua nenn, wua du noch nich jewast best. Un aul daut halpt die, dee Wajch, dee blift doa. Aul daut halpt die in the future, nich? Jo. Wan du daut näakjste west doonen, dan hast du een groot Poat von de Oabeit aul jedonen. Een Wajch es aul jemoakt worden. Wan du AI brucken deist, dan moakst du dee weinich. Dan jeft AI die bloos dän final result, ooda dee, jo, de latste Auntwuat, un dee nemst du un deist waut met. Un ekj well nich sajen daut daut nich nutzboa es, wiels wie motten, daut Projects brucken eemol Research, right? Jo. Wan du en Research Stage, daut es een Punkt, daut es een, jo, daut es een Stage, oba du deist die noch nich Ideeen met oppkomen. Du deist die bloos sajen, waut es doa, right? Jo, jo. So, du sent Tieden, veschiedne Tieden en een Project bennen. Ekj wudd sajen, met Schriewen es daut krakjt soo, du hast eene Tiet, wua du nich schriewen deist, wua du best met de latste Ideeen soo toop saumlen. Dus, okay, du schriefst die Dinja opp, du kjikjst Movies, kjikjst waut aundre daut doonen. Jo. Oba wan du weetst nu sennen, dan kaun ekj, ha ekj jenuach Research jedonen, dan daut aula fuat. Wiels daut dan daut die aul best wada hindren. Jo. So, ekj well nich sajen, nä, bruk kjeen AI, bloos bruk daut to de rajchte Städ, met daut. Right. Lot daut die nich väasajen, waut du saust doonen un waut nich, nich? Jo. Trigj nu, ah, nu ha ekj daut rajcht vejäten. Okay, nu weet ekj. Trigj nu, wan du sajchst, du hast uk kunt wesset äwawinjen, daut die nich schuldich feelen, wan du en een planning stage, nich? Ooda wan du best denkjen deist, wan du best grabbeln deist, du relaxed, du latst daut flowing. Woo best du bat doa jekomen? Wan du sent aul dise aunjelieede Dinja, waut du jäajen schuwen deist. Wan du daut west doonen, daut sent aul dise Dinja en dien Vestaunt, waut jäajen schuwen, doo daut nich. Wan daut sie doch nich woo. Man, daut, waut halpt nich es, wan du eemol hast kunt seenen, daut schauft. Daut halpt een Deel. Okay. Jo, un since wan du noch never mol daut erfoaren hast, dan, jo, dan es daut een bät schwoa, dan es daut jlikj, dan mott een kjlien bät een leap of faith doonen, daut woat schaufen. Jo. Wan ekj kjikj soo opp no soone Menschen, waut, Un daut meent nich, daut ekj emma woa metgonen met äare Ideeen. Oba waut doa aundasch denkjen doonen aus de mieeschte Menschen. Un dee jäwen nuscht om rom. Dee weeten goot, see denkjen aundasch, dee doonen Dinja foaken aundasch. Oba dee jäwen doa nuscht om rom. Dee gonen bloos wieda wajch un soo foaken, no eene Tiet dan, een Deel von de Menschen, waut toieescht jesajcht haben, daut helt nuscht aun, waut du deist. Dee woaren am sajen, jo, ekj wist daut aul emma, daut du wurscht waut hia komen. Right. Nä? Oba ekj jleew, daut es krakjt, waut et schwoa moaken deit, foaken, nich? Krakjt in de initial stage von, du deist something waut out of the norm es, ooda waut nich normal es. Jo. Waut veleicht von onse society hia aunjeseenen woat aus ful sennen. Ooda aus, daut helt je nuscht aun. Right. Un dan woacht see daut aul nich mol. Wäajen wäa deit daut? Come on, kjeena deit je daut. Jo. Again, ekj well daut bloos denkjen halpen. Dus wie kjennen jo soo sea väl mea doonen en een Dach aus wie kunnen poa Joa trigj. Uff, aules. Ooda 110, 20 Joa trigj. Dus daut es nich, daut wie bloos motten emma mea, emma mea doonen. Dus daut es een Punkt, wua wie kjennen sajen, dus wie kjennen natieelich met Moot schaufen, right? Daut es daut oppjespeedet, daut wie motten emma proowen no to komen. Soo, enne Städ froagen, woo väl, soo wan veleicht froagen, waut. Jo, daut es waut proow, jo, waut proow wie. Waut doo ekj, nich? Jo. Veleicht doo ekj twee Dinja dän Dach, waut sea wichtich sent, enne Städ 10, waut sea, waut sea productive sent. Jo, jo, ekj well nich emma wieda von AI räden, oba met AI kaust du een Deel Dinja doonen en een Dach. Jo. Oba wan du lota wurscht trigjkjikjen, woo wichtich wia daut, waut du met daut, waut du dän Dach jedonen hast? Like, jo, veleicht hast du eene App jebut, waut doa kaun dien gaunzet Business organizing. Oba haft daut actually waut jenutzt? Daut kaun, oba soo foaken buen wie Dinja, waut doa goanich needich sent. Wan wie kjennen, right? Daut es, right. Soo, daut es eene groote Jefoa von, wie kjennen productive sennen, oba opp eene oajchte Richtunk. Jo. Okay, soo, wan wie von daut räden doonen, ekj jleew, daut haft soo väl met to doonen, opp een Dach, wua wie ons productive feelen, nich? Waut wie dän Dach jedonen haben. Haft doamet to doonen, krakjt de mentality, waut soo väl Menschen, ooda de mieeschte von ons, met fighten doonen. Es krakjt dit, derch daut oppjespeedet, derch social media, aul daut, wie haben soon short-term vision, ooda soone korte Vision, wie kjikjen nich mea, wie denkjen nich mea en Joaren. Wie denkjen bloos, waut hab ekj vondoag jedonen, waut mie moakt fein feelen. Nich? Hab ekj vondoag veleicht een kjlienet Dinkj jedonen, waut mie woat en de Lenj von 10 Joa waut wua jebrocht haben. Right. Wan foaken lot wie daut henjen un dan gonen, doo wie soo stell sajchst, veleicht 10 productive Dinja, waut nuscht met däm Future to doonen haben. Bloos om daut wie ons opp een Dach fein feelen äwa dän Dach. Jo. Daut es sea goot. Ekj jleew, wrappen daut opp, nich? Wrappen daut opp, jo. Fa nich Milos fa dän 10 Prozent Discount to froagen. Von de Milos, Kilometa Jo, 13, 14. 13, 14. For superheroes. Jo. Right, habt eene goode Wäakj.